Este Nissan X-Trail presenta un sonido en el aire acondicionado. Tenemos el vehículo en contacto. Y ese es el sonido de su funcionamiento. Así salió su filtro. Así que vamos a proceder a lo que es la reparación del motor de corriente continua. Las reparaciones a ejecutar en este inducido van a ser el cambio de bujes. Ahí podemos ver un desgaste. Aquí también tenemos un desgaste. Y eso es lo que generaba movimiento y vibración juntamente con la altura del portacarbones. Vamos a adaptar lo que son bujes de cobre. No hemos encontrado la misma dimensión y el mismo diámetro del orificio interno, ni tampoco la misma altura, por lo tal vamos a adaptarlo y vamos a proceder al cambio de las escobillas. ¿Sí? Las escobillas sí tienen el mismo diámetro, pero claramente vemos la diferencia y el desgaste de ambas escobillas. También lo cual ha producido un movimiento oscilatorio en nuestro inducido. Vamos a proceder a cambiar los carbones. Para eso debemos ver la longitud del conductor de cobre. Antes de cortarlo el otro, lo que vamos a hacer es calentar nuestra estación, preparar nuestra pomada. Preparar nuestro estaño. El motor ya está armado, cambiado con bujes y escobillas, así que vamos a dar funcionamiento. Encendemos. Ahí podemos verificar su funcionamiento. Y ya no tiene una rotación con un juego radial. Ahí vemos ya con el mecanismo de aire acondicionado. Podemos ver su funcionamiento encendido sin ningún sonido. Velocidad alta. Ahí vemos sin ningún sonido. Listo para montar.